puilauno kaisa ke bokogoi tuyo no tuyo tonkinai tuyo no tuyo tonfanmani ulog hingke tuborok siwi arano tei beklap rok aram sake naithok ke kaksao tei bahan rok alada kagoi thangya sitara rok ya topik kopani hingke sing hakimang bokogoi tuyo no tuyo chisasa tonirne aboni ulabon oloke hingke sing kaisa ke tongnai khobonmani pore tei kaisa thaio berainai hakimang khobonmani pore hingke sing oro market tongnai lebang sing khobonai asuk toktui kwbangmani bisingo bo haino kaisa kusuke hamya manjago tei amrokno basi khibinani bo tamjana hai asuk kwbang ke khoros ke paihi haidana bayapsong haino hai khobomani poreke tei kaisa songnani chengnai songmani jagolo kaisa ke ramani pore tui mukutugui tongo aham kheno hor bobulai no sak singjakni bagui naithatok tei bahai rok motnamui tongo norok nugui no mankana sing kaisa ke tulo berainanai aboni jagolo amo sokbaike noro nogoi mankana wifi rok bosi masa hingke nainai di omo bo haino beklap rok kam kagya beklap rok kam kagya pano kopri saikini bo belaino interest puliano sana sakang tinang nanai oh saga bisa mabira nai ton kengla Raya kertang nih dah. Raya kan ah.
Ron Devran langsung. Ini Ron Devran saja nih ada. Masih pun mau makin rokanya ya pan. Tini no pas. Ane live nih. Mungkin Jorong rok mang kabar tini no voice saya makin kayaknya kan selesai. Con blanc. Tadi kayak gitu, tapi saya mengelak. Mana bohong tadi kan? Protein tinggi, bayar yang mana kisah? Belain itu thongka. Tapi yang makin phun mana bising tinggi ngerok wahai no live te subscribe kaji. Dan nih ke sih sungguh tapi kata video Friday penumanan bagi